padiah iduik nan ditangguangkan, tiang tampek basanda lah patah. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Sutan Barito TV, Sutan Barito TV, Sutan Barito TV. Oke, dunsanak-dunsanakku, kembali lagi bersama ambo, Sutan Barito TV, tentunya masih dalam Osami, Ota Santuy Minang. Wuh, kini santai-santai main, Bang. Oh iya. Kini ko Sutan lagi bersama seorang penyanyi ranah Minang yang lagi spiral-spiralnya sana. Spiral tu bukannyo kontrasepsi. Maksudnyo viral gitu. Viral. Bukan fire, ya? Ah, bukan fire. Oke, dia adalah seorang pengusaha muda yang begitu sukses. Anak buah iyo, bos pun iyo. Makan tabu jo urek-urek. Makan tabu jo tanah-tanah. Makan Ndak jo urek-urek. Ndak. Jo tanah-tanah. Pokoknyo, lihat duit tu baun, urek di tanah tu disungkaknyo baru. Iya, iya, iya. Nah, itulah Bang Ariel. Nah, itu namo tasabuik. Itu adalah Ariel Ibnu. Bang Ariel. Halo. Dah kan step, Bang. Kalian saru step, saru Bang alui bana. Iyo, awak saru soft soalnyo, sarak-sarak basah. Sarak-sarak tai. Iyo, Bang Ariel ko mangaleh di Jatinegara. Jatinegara, galeh kutang. Honda. Atasan pokoknyo. Untuak pamungkuih badan di ateh. Kan kutang bagian atasan mulo. Baju kaos. Oh, baju kaos. Seperti kaos yang ambo pakai ko adalah sponsor dari Ibnu Collection. Iko contoh. Pokok banyak model. Pokok baju ambo tu sekitar 30% ado dari Ibnu Collection. Asik. Makasih Bang Ariel sponsornyo. Sama-sama. Urang lain kan sponsor doh, sponsor nah. Kalau Dedek ndak, kalau Dedek langsung diagih. Tibo. Spesial ya. Oke, Bang Ariel, alah bara lamo ngaleh di Jatinegara? Mangaleh di Jatinegara lah lamo, sekitar 6 sampai 10 tahun lah. Oh, berarti sejak masuk matah-matah dulu, nah. Oh iya, masih masuk gadih-gadih. Kini lah jando. Jando takajuik. Jando sebelum nikah, nak. Jando takajuik. Jando takajuik. Iyo, jando takajuik itulah Bang Ariel, jando takajuik. Tapi alhamdulillah, kini baa keadaan ngaleh, Bang? Alhamdulillah, walaupun masih di tangah covid model kini ko, tapi alhamdulillah, alah mulai bergejolak saketek, mulai ado gairahnyo. Oh, alah bergairah. Selamo ko ndak bergairah lah? Ndak, selamo ko mati raso. Alah talambek dinyatokan cinto, sungguahpun denai dia alah bapunyo. Oh, alah. Alah. Yang kini-kini tu. Iyo tu. Tarang lu urang sudah. Oh, iyo, nah, tarang. Bialah. Kini kami ko ota-ota santuy Minang, sanak, ota-ota santai Minang tu kami ado di pasa kini. Iyo. Inggak usah diiraukan orang-orang yang lewat itu. Anak-anak saja, Bang. Iyo. Yang penting kami berkarya. Ya, seperti inilah. Namonyo pasa pasti ado urang lalu. Jangan kalah suara Dedek yang celengking ini. Itu rahasianya apa sih, Wan? Suaranya bisa kayak gitu, kayaknya, apa namanya, komersil banget suaranya. Acok-acok minuman haram. Tuak. Amer. Amer. Jack D. Oke, kini ya, Pak, maota-ota ya, keko lah santai sambil ngopi-ngopi deh, Bang, nah. Iyo. Bang, ngopi, ngopi sadonyo. Oh. Kopi sakarek dah. Bayia panuah beko. Kopi aman sakarek tu. Aman tu. Oke. Kini baralih, Ariel Ibnu ini adalah seorang penyanyi ranah Minang. Tapi kalau boleh dikata bukan pendatang baru ya, udah lama juga ya, Bang, ya. Udah lama. Kalau Tapi awalnya penonton. Penonton bayaran? Penonton bayaran. Serius? Eh, bukan yang bayar. Yang bayar, yang nyawer. Kira penonton bayaran. Maestroid, Maestroid dong. Oh, Maestroid. Enggak Ambu Lover? Enggak, Maestroid. Atau sahabat Wen? Enggak, kayaknya Maestroid. Oh, dari dulu Maestroid. Maestroid. Ah, ya udahlah, mengharap tadi menjadi sahabat Wen atau Wen Nation ya, tapi ya udahlah ya. Siapa sih yang mau jadi Wen Nation? Mungkin orang-orang nasional kali ya. Kembali dong. Iya, iya, iya. Secara kan, kan, kan. Tahu nggak, dia ini sebenarnya AN, tahu ke AN, tapi lari ke AD. Artis nasional jadi artis daerah. Berarti itu namanya AM. Apa itu? Artis merakyat. Oke, ngomong-ngomong, Bang Ariel itu, lagu-lagu itu single, single ya, single kalau bahasa gua kan single ya. Iya. Single atau album mah? Sebelumnya udah ada album featuring sama Echa Virginia. Sebenarnya itu albumnya Echa Virginia, tapi featuring sama Ariel Ibnu. Kalau yang baru-baru ini single di dua label, yang satu di Ramadis Record. Keraskan suaranya. Yang satu di Ramadis Record. Ah, kita geser ke depan. Yang satu di Elta Record, gitu. Oh, jadi udah banyaknya di Elta yang album mah, ya, album mah ya? Bukan. Jangan, itu lagu Bang Alek Gondrong. Ini maksudnya itu yang di Elta itu ke album mah kan bahasa kitanya ya album mah. Oh, iya. Benar, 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 benar. Kan, ya. Ya. Ya, albumnya di Elta Record. Kalau yang single-single di Ramadis. Oh, Ramadis. Enggak, sama, yang di Elta juga masih single. Soalnya lagi musim kan orang bikin single. Enggak musim, sekarang kan lagi musim-musim YouTube. Jadi semuanya itu single-single lah, album belum ada. Belum ada nggak sih produser yang nawarin bikin album? Ya, mudah-mudahan sama produser baru ya, iya, Sutan Palito ya. Amin. Lumayan kan, artis kece. Secara, nggak susah ngejualnya. Iya, paket lengkap pokoknya. Pokoknya komplit, semua ada di situ. Kalau gue itu berperan tuh nggak mau nanggung-nanggung. Gue ini harus total. Harus total, iya, totalitas. Jadi, oke, kalau di Elta satu album ada berapa lagu itu udah bareng Echa? Full. Itu bukan di Elta, itu Rangkayo kalau nggak salah. Oh, Rangkayo Aji. Bukan, Rangkayo aja namanya. Rangkayo itu di situ ada dua lagu, featuring Echa Virginia satu, solo satu. Oh, solo satu. Ciptaan Wewen SK. Oh, Wewen SK, iya, yang itu adalah channelnya itu calon produser. Itu loh, kalau Ranah Minang banyak di situ kok. Ya, tapi ya saya dari dulu sih mau dikasih, tapi nggak ada sampai sekarang. Dengar, Wewen SK, surat hati gue. Oke, kalau yang berikutnya, yang single terbaru, iko, beliau iko baru mengeluarkan duo single. Iya. Iko yang ceko ratok-ratok, emang hobinya ratok atau baa Abang ko? Bukan, sebenarnya, sabananyo yang ciek kan lagu Amek Loyang. Amek Loyang tu tentang percintaan antara si kaya sama si miskin lah. Oh. Tumbuh merindukan bulan. Oh. Ibaratnya kan kalau bahasa Indonesianya. Kalau sinetron-sinetronnya Wen tu Tumbuh Merindukan Bulan. Tumbuh Merindukan Bulan. Nah, tapi si kalau cantik dan si buruk rupa, ataupun si kaya dan si miskin. Iya, kira-kira kayak gitulah. Antara langit dan bumi. Yo, yo. Kalau yang satunya lagi, lagu sadiah tentang orang tua. Berarti single terbaru dari seorang Ariel Ibnu, bukan Ariel Noah ya. Kalau dulu urang nyebut Ariel tanpa Noah. Tanpa Noah. Tanpa Noah. Tanpa Noah. Oke, yang pertama apa, Bang? Yang single terbaru Ame Loyang. Ame jo Loyang. Ame jo Loyang. Fadli Rasul. Ciptaan Fadli Rasul. Yang kedua? Kanai di Batin. Kanai di Batin. Cipta, eh, bukan. Kanai di Batin. Apa namanya? Penyesalan Diri. Kanai di Batin tu kayak curhat. Oh no, angkat bendera. Oh tidak. Oke. Kok ngomongnya Kanai di Batin ya? Ya Allah, Tuhan, orang kayu. Bagaimana ini, sanak? Oke, Penyesalan Diri. Iya, ciptaan Bang Alek Gondrong. Oh, Alek Gondrong. Iya. Oke, oke. Oke, Alek Gondrong Pelayar itu kan? Iya. Padiah itu lagu, ya. Padiah. Itu baa kok sampai lagu itu carito dari pribadi atau baa? Sabananyo memang carito pribadi. Masalahnyo, pengalaman pribadi banget. Lagu itu, Penyesalan Diri, bercerita tentang, apo namonyo tu? Gesek ka siko. Si bujang pai marantau, marantau batinggaan rang gaek di kampuang, niaik marubah iduik gitu. Tapi alun jaleh duduak tagak di rantau lai masih susah. Tibo-tibo dapek kaba rang gaek tu maningga. Ibarat lagu ado nu ko bagai, "Kini taragayah oi, pulang ka kampuang." Ah, iyo, model, model. Mana rindu ka bakeh ayah. Kini taragayah oi. Mana ada penyanyi? Maliang. Ciri khas tu mah. Tapi mahal, oh. Iyo. Jan salah lai. Urang ndak ado nan barani suaro baliang ro, Bang, awak surang se nan barani. Makonyo Bang tanyo tadi, baa caronyo tu, Bang, kok bisa kayak gitu vokal gitu? Iyo, sabuik tadi lah, dek banyak taminum nan haram. Nah, just kidding, just kidding. Yang haram tu lamak. Serius. Ya udahlah ya. Oke, dan tu baa kini tanggapan para haters atau, apa ni ya, kayak fans-fans Abang kini, oh, seorang penyanyi yang dulu seorang, apa, seorang pengikut gitu kan, maksudnya fans Daniel Maestro gitu kan. Haters, tapi sekarang udah jadi penyanyi. Ado ndak urang ngecek, "Ih, suaro takah iko, ih, suaro rancak," apo, pro dan kontra urang? Haters, haters ada nggak sih? Haters itu yang buat potongan. Itu Carter. Jauh, eh. Ini ada selintingan omongan, ada pernah dengar, "Apaan tu orang nyanyi?" katonyo, "Manang di tampang se nyo, suaronyo model tu," gitu. Tapi gua nggak peduli, itu urusan lo, gitu. Emang tampang Anda gimana? Di kamera sih cakep aslinya. Lumayan lah ya. Ada yang ngomong kayak gitu. Oh, gitu. Nah, tapi itu haters atau apa, tapi nggak tahu deh. Tapi dia ngefans gitu. Oh, gitu, ngefans. Tapi ada geser ke sini dikit. Ah, masa bagus kamera? Adalah orang nanya juga pernah, "Kok bisa jadi penyanyi?" Gitu. Baa ndak sabalun-sabalun jadi penyanyi. Sabalunnyo kayaknyo lah pernah bakumpua jo penyanyi-penyanyi, baa kok kini baru jadi penyanyi, gitu kan. Baru terkenal di ambo baru jo. Iyo. Dan baru mendapat kesempatan. David Sambo dulu baru tu. Iyo. Peminum tatalua, se kalau batuangnyo. Iyo, iyo. Nyanyi, nyanyi, baa jadi penyanyi, nyanyi kan. Hebat lo nyo kini bisa cipta lagu, berkarya surang, awak sado-sado alah. Pencipta, rekaman, anyo kan sado alah, hebat kan. Keren, keren, David Istanbul keren. Dan Bang Ariel ko, kaba-kaba fakta ya. Ko ndak kaba-kaba angin, awak maleh kaba-kaba angin tu, ndak pasti. Parasaan ndak lama, mambuek hati sama, mandanga kaba angin. Antah iyo, antah indak, tapi hati badatak, badan den angin dingin. Nah, tu nah kaba angin. Kironyo iyo juo, Bang Ariel urang panyanyi. Rancak suaro, eh? Lumayan, lumayan. Iya, Bang Ariel seorang pengusaha sendiri. Alhamdulillah, dengan karya-karya bajunyo mantap-mantap seperti ambo, Ibnu Collection, dan seorang penyanyi. Dan satu hal yang gak disangka-sangka, ternyata beliau ini adalah seorang pencipta lagau. Kok tahu? Kok tahu? Eh, kok tahu? Eh, kok tahu? Ya, pencipta lagu dan lagu-lagu itu pernah dibawain bersama artis-artis lainnya. Seperti ya dulu yang pernah dikagum-kagumi media sampai sekarang sih, Daniel, Ninil Maestro. Iya. Apa sih judul lagunya Ninil Maestro? Mambuang Raso, insya Allah. Tapi itu kerjasama jo kawan ambo Refli Arisman. Mambuang Raso. Mambuang Raso. Ado sabalunnyo bakawan jo Raso Cinto, pernah dibawakan juo samo player handal di pesisir selatan, Jimmy Azhar. Apo lain? Baru duo. Ciek lai? Tunggu nan barikuiknyo. Oh, tunggu nan barikuiknyo. Pokoknyo tunggu kejutan-kejutan dari Arif Ibnu, tentunya yang single-singlenya udah keluar di Elta Record, di Ramadis. Ramadis. Mungkin Sutan Palito belum ya, karena Sutan Palito. Doain Sutan Palito jadi produser. Ya, ini, ini, ini. Doain Sutan Palito jadi produser. Pasti lebih eksis. Ya, amin. Amin, mudah-mudahan aja. Ang tahu gak lagu Bakawan Jo Raso Cinto itu kayak? Eh, mau dong, mau, mau, mau dong. Sangenek dong. Nah, iko judul lagu Bakawan Jo Raso Cinto pernah jadi single-nyo Jimmy Aza. Bukan denai nan indak nio, bukan denai iyo nan indak suko, dek hati denai nan acok taluko. Mangko den ragu mamulai cinto, dek hati denai nan acok taluko. Mangko den ragu mamulai cinto. Den, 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 dah. Iko lah kalua alun, nah? Alah. Alah, eh, alun. Alun. Lagi, lagi, lagi. Tunggu, proses. Tunggu proses. Iko lain lah curhatan hati lo, ko doh. Kayaknya goresan hati kayaknya. Goresan hati. Maka sampai sekarang masih memilih-milih lah ya. Memilah-milih. Oke, itu dari, pokoknya buat dunsanak ambo, tunggu selalu karya-karya dari Babang Ganteng ambo, Arif Ibnu, pokoknya seorang yang dermawan, baik hati, dan tipikal seorang cowok yang setia dalam persahabatan dan setiap tikungan. Ada. Jangan perjelas. Orang yang paham aja yang ngerti ya. Iya, iya. Pokoknya orang yang dermawan, baik hati, dan juga orangnya paling suka mensupport. Contohnya karya-karya saya seperti yang baru ini ya, Bukan Jomblo Biasa, itu BJB, Sutan Palito, itu dia yang ngotot bikin single. Iya. Sebenarnya saya nggak mau sih, karena ya gitulah ya, nggak pede, karena baliang. Sebenarnya awak salah satu fans diam-diamnyo Sutan Palito. Pengen belajar banyak hal sama Sutan Palito. Artis nasional yang rendah hati mau bergabung sama kita-kita yang seniman dari daerah. Alhamdulillah. Karena di nasional job lagi sepi. Gue ngomong sendiri loh, daripada ada yang komen di bawah, bilang aja lagi nggak laku gitu kan. Tapi tunggu aja, doain aja ya, semoga ada rezeki buat next, buat di film, sinetron, FTV atau yang lain. Tapi sekarang fokus di channel YouTube aja, Sutan Palito TV. Jangan lupa di-like, like, subscribe Sutan Palito TV. Dan tolong diberi komen yang negatif-negatif di bawah, yang positif nih. Kayaknya kita perlu haters. Iya, nggak apa-apa. Soalnya artis itu besar karena haters. Iya, nggak apa-apa kok. Yang pro dan kontra itu wajar. Iya, iya. Dan tunggu pokoknya buat kalian semuanya karya-karya dari Ariel Ibnu. Dan jangan lupa di-follow Instagramnya. Ibnu Ariel. Ibnu Ariel, pokoknya tunggu di situ. Wuh, kece banget. Boleh ntar yang mau cari pasangan yang udah mapan, cus, DM aja langsung. Hai! Ya, penonton belum tentu berapa ya, anak-anak. Oke, buat Bang Ariel, terima kasih banyak Bang Ariel buat kesempatannya. Terima kasih untuk wakatunyo dan terima kasih atas segalanya. Semoga sukses dan tentunya sehat selalu. Samo-samo, Wen. Amin. Makasih lah mengunjungi ko dunsanak ambo mangaleh kopi di Jatinegara. Dan sehat, makin lancar. Amin, pokoknya amin, makin amin, amin, mantap. Amin, amin, amin. Thank you.